Пӱӱл Ағбанда Хакасиядағы ЦСКА-ның олаңай кӱресчі Асых марии ікінҷі хати ирткен. Че олаңай кӱресчі чоннар аразындағы спорт тузы Леонид Чеченовтың сыйына ол пастағызына чарыдылды. Аннаңар даа мында ӧӧнінде республикадағы кӱресчілер араласханнар. Хонҷыхтардаң сағам Тывадағылар ла хығыртылғаннар. Андағ даа полза, марығға килген 2010-2011 чылларда тӧреен оолағастарның саны 100-ке чағын полған. Пу ниме региональный турнир, мына пастағы иртірчебіс, пістің саблығ тренерге чарыдылған турнир, я. Аннаңар и кічіҷек палаларға старт мағат мында харбас палаға, уверенность, техника, ниме прай. Ноо нимеге олар тимненчелер, ниме ӱр арах соревнованиелерге мағат старт мында полча. Кӱрезіп пастапчатхан олғаннарға чарылған марығны алғыдар ӱчӱн аны тӧстеен ЦСКА-ның устағ-пастаа турнирге килгеннерге прайзына сыйыхтар тимнеп салғаннар. Че артыхтарның артыхтары уламох морсымнығ сыйыхтарнаң таныхтатханнар. Чыылысхан чонға айланыста чааҷыларның ӧӧн спорт клубының тоғынҷылары пу марығ кибірліг пол парарына ізеністерін читіргеннер. Паза махтағлығ тоғынчатхан олғаннарны пӧзік чидіглерге читірчеткен тренерлерні ідӧк аарластығ пічіктернең таныхтааннар. Пістің ниме мағат палалар пар, талантливыйлар, хайди чоохтирға, ниме мағат тоғынчалар, тренировка кӱннің сай чӧрчелер же. Аннаңар ниме палалар ещё парлар, кӧместең оборот алынчабыс. И аннаңар мин сағынчам, и ниме олар иң чоон соревнованиелерге, международный, всероссийский турнирлерге сығарлар. Хакасиядағы ЦСКА-ның Ағбандағы спорт ӧргізінеңер алғыда чоохтаза, чааҷыларға мында хазыхтарын паза аймах спорт кӧрімнерінде устарын читедерге прай оңдайлар тӧстел парғаннар. Че аны хоруғ турғыспас ӱчӱн спорт ӧргізінде полған на сай марығлар иртірерге чарыдылған. Ағбандағы чаа гарнизоны алғыдылчатханда, хазнадағы армияның устағ-пастаа анзынаңар чарлаан полған. Амды пирген сӧс толдырылчатханы харахха кӧріндіре. Альберт Колумаев, Арсений Симонов, хабарларға.